Welcome to the weekly recap of English news from Italy and Friuli Venezia. Italy marks Labor Day with nationwide holiday in Trieste procession. On May 1st, around 500 people marched in Trieste for Labor Day as unions and workers protested unpaid wages and job insecurity, urging authorities to address ongoing labor disputes. Oggi è la giornata del 1° maggio, il 1° maggio è la festa di tutti i lavoratori e di tutte le lavoratrici. Noi utilizziamo questi cortei e queste piazze per far ricordare al Paese, alle istituzioni, che senza lavoro non c'è dignità, non c'è rispetto delle persone e delle comunità. Questo 1° maggio ci vede particolarmente impegnati in un'attività che comincia da molto lontano e che va avanti da tempo e che riguarda la necessità di ridurre il caos contrattuale che c'è in questo Paese, spazzare via i contratti pirata e il dumping contrattuale, perché i contratti che sottoscrivono le organizzazioni comparativamente maggiormente rappresentative, CGIL, CISL e UIL, che oggi sono qui in piazza, sono i contratti che rispettano la dignità del lavoro. È assolutamente attuale il tema del lavoro, noi vogliamo che il lavoro torni al centro dell'agenda del nostro governo, perché si parla poco di lavoro, si parla delle problematiche che sono connesse al lavoro, parliamo di salute e sicurezza, delle nuove norme che riguarderanno anche cambiamenti epocali come l'intelligenza artificiale, il tema del salario e tutte naturalmente quelle norme che oggi hanno reso più precario il mondo del lavoro. E quindi è importante, diciamo, che le persone si impegnino, che ci sia naturalmente la partecipazione collettiva delle lavoratrici, dei lavoratori, ma anche dei pensionati. Ci sono anche molti studenti, questo è un fattore assolutamente positivo. Noi dobbiamo lasciare soprattutto alle giovani generazioni un mondo del lavoro migliore. Fuel crunch hits northern Italy. Could Trieste be next? Jet fuel shortages linked to disruptions in the Strait of Hormuz have led to rationing measures at several northern Italian airports, including Venice and Treviso. And Friuli Venezia Giulia is watching closely as summer travel approaches. We had no impact. Medium term, it very much depends on the evolution of the war in the Gulf. So we cannot predict this, and I'd say medium term we see no impact on the supply chain for our airlines. Well, it very much depends on the supplier you have. We have one company, Carboil, which is one of the market leaders in fuel supply for aircrafts, and they have assured us that medium term they see no problem. They have a variety of suppliers, including Eni, Mobil, BP, and they see... We were a little worried about the flight being cancelled because of gas and all this stuff. In fact, I was like, do we have to pay for something extra? Are we sure that we'll be there? Should I buy something else? I'm flying to Stansted Airport in London, and I'm not worried about the flights. If there's some delay, that's acceptable. The situation in the world is getting worse, and there's going to be serious delays in the future, but until today I'm comfortable with that. Yes, because we are not sure about the situation of the moment. We will see what will happen, but let's hope for have a peaceful period. FVG from US, strong ties confirmed abroad, but focus remains on the governance at home. Che notizie ci porta dagli Stati Uniti? Che continua una grande stima verso l'Italia e la voglia di collaborazione con il nostro Paese, e per quanto mi riguarda ovviamente anche con il Friuli Venezia Giulia. Devo dire, ho incontrato rappresentanti del Congresso sia democratici che repubblicani. In entrambi i casi è stata sottolineata e ho voluto anch'io sottolineare che indipendentemente dalle amministrazioni che si susseguono, il rapporto fra i nostri paesi, fra le imprese dei nostri paesi deve essere solido, e mi sembra di aver trovato una totale convergenza anche da parte della rappresentanza politica statunitense. Trieste marks 50 years since the Risiera trial with a solemn courthouse tribute. In Trieste, authorities unveiled a plaque at the Palazzo di Giustizia to mark 50 years since the 1976 trial for Nazi crimes committed at the Risiera di San Sabba concentration camp. E quindi oggi ricordare quello che è stato un processo fatto al nazismo, al fascismo, ma dobbiamo aggiungere anche quelli che sono stati poi gli avvenimenti, la rivoluzione russa in Cina. Il mondo è stato sconvolto nella seconda metà del Novecento da dittature, da tragedie, da
persone che erano più pazze che normali, almeno questo ci racconta la storia. Quindi ricordare in quello che è il Palazzo di Giustizia, dove penso che la civiltà pretende sia fatta giustizia sempre, va bene, è un monito per il futuro. I know it's a very important event because we have to have the memory of these facts, because the concentration camp of the Risiera is the only concentration camp in Italy. So it was a right thing to do a process in 1976, and so after 50 years is a right thing to celebrate this. From Olympic dreams to global stage, a region in motion. From the Giro d'Italia's pink jersey to meeting with the Milano Cortina 2026 Olympians, sport is firmly at the forefront of Friuli Venezia Giulia, driving both pride and international visibility for the region. Una grande occasione per promuovere il territorio. Devo dire che essere sponsor della maglia rosa, penso prima regione, una visibilità a livello internazionale, una visibilità enorme per la nostra regione. Oggi poi invece con gli olimpionici anche questi sono testimonianze straordinari della nostra terra. Partecipazione corale. Honor to be here and see the president of Friuli Venezia Giulia, and for sure for us it's really important to represent our region in front of million people and over the world, so it's really amazing to be here. For me it was very beautiful to stay in Cortina because it's 1 hour from my home, and all my parents, my friends and everyone come to see me and my teammates. It was amazing, honestly, and already like going to the Olympics is already like a big dream and a big thing to do, but also like doing it in Italy, it's like way like 100 times better. I'm privileged to be here to represent my city, my region here, and to have fun with all the guys, all the girls that played in Milano Cortina. Sun, sea and crowds, a holiday weekend brings life to Friuli Venezia Giulia's coast. Long Labor Day weekend brought many visitors to Friuli Venezia Giulia's coast. Where are you from and what are your plans for the weekend? Yeah, I'm from the UK, but I live in Vienna, and we're down for the weekend to enjoy the sunshine, the sea, and the amazing food of Trieste and the region. We are from Caserta, a nice city near Naples, and we are here to spend the weekend here. We are from different part of Italy, and we are spending here the weekend. We are planning to go to Trieste, Udine, and Butrio, if I'm not wrong. Yeah. I'm from here, Trieste, and for the weekend I want to go to the sea for take the sun. From Treviso, in Veneto, Italy, and I'm here for the weekend to meet my girlfriend, Alessandra. What will you do? I don't know, maybe tomorrow here in Barcola, and then eat some good food in Trieste, and we'll see. Thank you for watching Trieste Web TV. We speak your language.